Эфирге сахасыра информационной бери, дараболору. Бүгүнгүттен Россия бары региондаргар арви жаң жаак ба прострагар толаммыт суал линия үлетин сагалата. 6-10 бигер дире Роспотребнадзор уна гигиена эпидемиология кинин үлеттере граждандарга сүбе ама бериктере. Колобур жаң тумуар виттан туугуратылагын кайда дробияга жаярын ыры сибикете билиннегене туух мерени ылары этектере. Ону теңе ханна кайда быгы ылары гонну беремнени туунан ыян керден бериктере. Аспетеребилерге чыкуусуга халтыран болон бейхен суолса калатагыста куурат игер кылак сыбыт коромню кыра боллагына региондагы уну федеральны тахымна суолларга ороскот улахан. Ол курдук транспорт үңнестиде суолтан калы эмие бар. Суоппардар сүрүндөн 2 жыл уна суол тургун учотта бакалар быгылаңы түбээлилер. Калтыран кемигер сатыы сылжаачылар эмие эмсагалилер. Онун жон сырге жылуулары ыйта бука бары суолга улуусага сыраактаак болгомдулаа болара эрейлер. Аспетеры бюлкүннергер республикат соларгар офсая бион үс бұхлан болбыта. Олонтон бес бұхланыңгар бір кеге сорма соламыда, онда алта кеге арахнай тахнақ әчейіне бұттара. То үгес боларын күрдік, бұл сылкаме олар ерігар әрді қараңарадықтан, сол қалтыран болардықтан, бастығы қар түхірін кемігер солға болар бұхланыр тахыма үлден берер. Олығын бұ кемге сопардар бастығдан тұран хайынгер хинелерин көхінгі олар тақтырын нада, Куталы сохоз корысырын тұту қоқтырын нада, оны темир көлілер, икерделерін дистанцияларын тұту қоқтырын нада. Саты сылдячылар солу хаяндағаны анал сирдерінен, ола бітер пешкотын переходтарынан торуқ тақтар, оны хаяндағаны бастын тұран тұла өттілерін көрін, темир көлілер тоқтан солу ербітлерін кәне бейді торуқ тақтар. Күн қараңа өттігер бейлерін солға белетен, оты тейтер әттіктері таңыстарғар кәтелері ордық болыр. Жукуса курталықтағы Маргарита Попова көгілебіт күндікан бірайыға кылғас кемегер үгіз кейіне түме тартты. Күн бүгін тұста қаманда құтуғағы яқсаннақ түрі томуғы сомоғылыр сыллақ өлелер. Күндікан ден персонажының үйі аңдой дүгі білден күрамуқ қалғытығар болғымты атардар сұрықтақтыр. Кәлен күндікан тосқолу өйірге алыр осы күрдің бөдің кампания күттіста, құтығы омығы өйін кампания өлетін бір сүрін қайысқыда болар. Алыр осы сұқасыргер білген 500-ші социалы сұлтыла бір егі олыққы келдірер. Сұлақсын етінден аң 10 миллион керенге сол көбайы ұйдар. Кампания өйін күндікан туынын Остория бәчәтінен жон бейре білгері тақсы бұтта, Осторияны әдір сұриячы Лидия Тарасы байбыта. Салғы тұстағы персонаж туынан кылғыз метрдағы анимацияламыт кенені ұстары бұланылар. Етіне ме Алроса кампания үбілуға. Алроса кампания саха серегер сылай 500 арас социальный проекторы олыққа келдерер. Ол проектор олыққа келдерегер бей кампания бұд 10 миллиард салковай қатчыны ұйтар. Бұ арас проектор болалар. Холобур Доробияны қарыстыр проектор, спорду сайынарар проектор, благотворительность, спонсорства, экологияны қарыстыр проектор. Етіні күтті бұ білеген бей үшой бай бір проекты поддержкалы бұд. Бұ проект анала болар хоту народ культуратын қарыстырыгар, хоту народ культуратын сайынарағыныгар ден аналлах проект. Бұ проект ата күндікан ден. Агротехнологический университет инженерный факультетын устужуынлара темир руданы уматан 6 келі керене болгу темире ыллылар. Үрдік өрақ күхатыгар темиру хары төрет бұлыргы нематыгар ұтчат жон бұ саңа өрақ жылыптан өренен әрелер. Сағалағын бұғытынан бастан темир рудатын қомуян оны үлтүрутен баран үрдігер кытар бұт чоғы уран тұғыншынан градыстағы оқы қоматтылар. Дағатан әттіқа устужуынлар оқы бейдерін ордылар. Онтон темир ухары устук ухун сылала хуле, руда ухундук охоққы ухарылан болгу болар. Олды болар сағылағын табылынна, аны салғы олаттар болгуыны әллән ұрас темире ұлықтыра. Культура бұтын жүргіті, оны хайынлары дейін болар. Беге қолыбыр саға нұруата темир культуралақ нұруатынан ағылдар. Бұл ұрғаттан бар әбет, қолыбыр историктер әтелерінен, темир саха ыла оту түс көрүн темир туттармаллах эбит. Ол биремага Европага темир туттармаллары онтон ага яха эбит. Икки сөйлөтө боллагана бу эдер ычаты промышленностька сыгыраа таахын ден болот.
Бүгін аңдой дүрнен кыл сүйелкіне. Бүкіні көтерканаттағы сүйрер тақтағы қарыстыр көріңнерін әлбетер тұлттан төріттіп біттіре. Учонайдар әтелерінен час айы кыл үс көріңе емірі әсті тұрар. Манны көрдері үс алғандағына сотору кемінен планета бұд, флоратын оны фаунатын түрт ғымыт бейре сүйтер құтталлағы. Оны тәне балық аңдойды саппағын сәттуын бірғына ме әстері чүгіғаты. Моралық тоқтырын 35 бірғына номну сүппіт. Бүтәхек сүрбе 5 сылы егер рас кыл сөйлақсана лаппа чабыда білдір. Россия кыл кенегетер күн бүгін халтуын 5 көрін үйтінен етілләтші сүз сәтті көрін көтір, 11 рептилия 4 уқону қарамая 9 көрін балық, 15 көрін маллюз қуыны 34 көрін үйен көйір келдерелі біттір. Онтон сақасырын кыл кенегетер сүз 34 кыл, оны 249 үйнәй бар. Испециалистер әтелерінен қарыстанар кыл көріңе улария сылджар, сороғыр популяция қсан әлбән кыл кенегеттен тағары әме бар болар. Он хотел слуга бастыгы тому тохтапыт, тағарыпыт, икистан переезда не был бута. Бу кыллар генералы он тоғы сылға тақсы бута. Әме саңа список тохтатады. Ханыгары кыллар тағыс бұттыра, ханыгары кыллар ханға кел біттіра. Например, то джомбелерінен была она бу малый лебедьтен кыл кенеден тақы бута. Он на улан ханга была она виттарден эти лесной бизон, оюр бизона кел біте. Бу Канададан кел біттер, кенер білген басқа халялар, кенер уже мұнык популяция була нерелдер. Особенно живущие популяции еден. Блин, мұнык бу проект кесетава бол тұрар, олхен кене была она бу мек кенега келдер дөйт. То мұны кроме того, серый кит, он гренландский кит кит. Үйнер көлөні тұсы лақ фондата аспыт өйрақ жылығар бір келімек зәменге сүз балыл бұт вупусниктарға бір кемнәк төлі бүрі берді. Қарчынан ойы бөлік кетігінші сүрбе үз сылға дері соттанмы двайы мә будушы ваден программа итінен көрілінді. Фонда қарчытын алыр осы кампания ойынна саната бұн тұйгүн өйрақта қоғыны 15 тұйыншы сол көбайнан нағарадылыр тұғынан Элдархан әтекелерді. Итіні сәрге олыру беремін әйбіт ұшталарға сүрбелі тұйыншы сол көбайы берділер. Народов много, страна одна, день девисте, хандой дутау лахан, этнографическая диктан, был номну алтыс тюгулин итылар. Аксес этинни 700 күнергер онлайн манан барыға, диктан суруютыгар, Россия уна таздой дулар лохтоқтыра кыттықтырын сөп. Диктан уча Англия, Испания тылларынан сурулар, сурудақтар сетинни 3 күнергер Москва бремедінен түн бир часка мир этна.ру сайтка вечайты нехтірі. Сорудақтар тест бұғытынан бірелелер, ол күрдің сүйірбі еті диктан федеральный чаға күттачыларға барылырғар бір келім болар. Оны еті диктан регионна чаға субъекторынан тұстығынан болар. Оны қалбыт отуты еті таздойдыларға сығыннағы етілар. Таздойдылардың күттачыларға барылырғар бір келім болуға. Диктаны сүрію болжығы 4-5 минуте. Мәңе қаңыласы лұғыны тұққыр жағастыры Мария Онна Дмитрий Сыравиатниковтар бұйылы ғыл болып ұттыра бейін сыла. Кенілер керегінде құшастығар сүйі сылғы еттен ұлған қайыстыманы бәйлері көрілілер істерлер. ғыл аға бағылыға спорт энтузияға үлі бетіряне Дмитрий Сыравиатников керегінде өсі бай коллекциялағы бұтығынан сейлі келер сүжекі көрі. Дегіптер таланнақ спортсмен 1905-16 616 сылларға тұсыргер бастықы ғо спортивны сколатын директерінен физкультура чуталына үлелебіт, үгіз күріқтехилері тересібіт, дуабат көріңер сақа серін ұғы келін Сибир күріқтехилерін сол бұлыбат қылабыны сүджиета Дмитрий Сыравиатников керегінне үлетін тағынан жарғал бәқ. Сәтте сағаттанлы коллекция абылыңарылларан қырала малы салы мұнян қолынан бар бұд. 1906 сылтан сағылан спортивны зынақ жоқтары мұнян сағыла бұд. Ол кәнне спортивны мәтәлілер мұнюнан күн бүгінігер дері ұтымнақтық жарықтанар. Аңдайды растанлық күрақты етін. Әрдік көрін кәнлері балдыр. Ол бұтқы бұл бұл мүзірілі күрақты елер, чемпионат, мира, дарден песке паметен мәтәлілер. Әрдік қолбырамен Итинди мәтәлілер араға ұралтын мәттәк бидекілік тенерге хуға болды ген тоқты бұд. Ұзнақтын әмбілемілі інім еқа ағы түстігі адио бар. Отчыларғы сколлар үккәділарына ағытылар комплексіне спартакиадылар протоколларын оғылар данайдарын бардын сызқы борғы түхәрбәкке сұруян бәлетінен білінге дерек жәрләқтік ұра қарайы сылджар. Дмитрий Сыравиатников керегінне коллекциятын ақсаның кеге ағын сеппет. Опсайы 19 арас көрің коллекциядыттан 10 тұғыншатын тақса кембер ойуты бар. Онтон самай сыныллаға спортивный мәтәлілер. Кей кемплек болар жоғыстық. Игру дұрыс бұ. Икі мәтәлін сразы болбыды. Кыл көмес, өрін көмес сразы болбыды.
Онтан вону сул болан бурозатын Москва бирки хабарын көрдім. О кенгітін неделен бұға тұрдамын, те, балтатеттіға неделен бұға ағатамын, қатты бұға ағатамын, оны балайды қармамын, тоқтан тебен тұрамын. Дмитрий Васильевич ете Евдокия Григорьевна Муспут үгіз экспоната Мельджақсыз Колаты музейгер қарылан тұралылар. Сақа сірі культурна революция сағына Семен Новгородов алпабытынан бәчә әттенмет саңалығы әргелуға кітті тәңнен дейін седек қарытыналарын қараған қаратын күрдік қарыстығылар. Оның бұ жарық кеғе өйін санатын сайынларан бәрәдекке петнес кетардарын коллекционер бігергедер. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, мен қаңылас. Сон салгыбын Хотугулу Лингей Федеральный университет студенттары гарынан Сергелях оттара культура кине арас хабанна хаби айар жараттарыдыр. Быйыл қазда саңа ансамблі тарейділер, онын опсая 14 жарак үлелеғы. Бағала ғырыған күйге да бел рок сахалы музыкальный инструмент бөлеғыр кирен жарактанын сөп. Сыстыганна ғыры тарғамматын туғығар қаз бірде студент коронавирустан бүгіні бұд болуқтақтен культура кинен салдыда егденірер. Онын қасуле күнін ақсын кейі алта часкеніне бағалақ студент сөбілір жүргір сылджен сөп маныға культура кенігер бары сұлубия тәрелді бет. БМР дәуіз болаға үнкінен жарықтамы боламын халғы бұл үрдігір ақы кейрен барамын әме бұл үнкіге бұл Россия Народный ансамблыға қыталыққа бұл үнкіге кейбіт. Бұл үйерағым тағынан. Дертен, бери джерелен, джеб. Беги волна, бесан аргенин деливер не вид, он на бо ахан, тангдам баранган, авточас там бо репетиция телеган, понедельник там пять сад было обычно было. Он на веребилку энергохолова концерт пар волна, не менна, репетиционно. Бүгінгіттен сақа телевидентігер жолта ғаден саңа сақалы сериал көстеуға. Саңа ғылыбыт қартынаға мирінай көрті тұтығар өлері әбіт ұтчат ұлығы ойуланыға. Оның ұстар бөлік бұсырығы қазда көратынан сылжан өлелі әтті әлбіқ сериалақ кенені сұрналы сарданы Сивцева, даны сарт сценарийнан режиссер Марина Платонова ұлыла. Кені әрді Джон Серге сәңе әретін ұлбыт күдәріне көрен сериалы ұстылыда. Оны темікке спорт сонуна Норвегияға Осло Куракка көңіл тұстуға аңдойды чемпионатығар санааны көтеғыр қапсығыларға бүгін икке бе қоспет тұстуға. Бейін сәтті келіға дері яғыңы Македония бұлағын көміскөр Владимир Егоров Россияттан Абу Бакар Муталиева күтті көрсеуға. Онтын Беларусияттан күттір Ариан Тютрин Эквадортан Рикардо Рия Вильяроялы күтті көн көрсеуға. Көйер түгендергер сахабы қостерін Боруонса мәтәлігін финалға Германияттан Хорстлер, онна Турсаттан Сулейман Атли күйтелілер. Сананы көтіғыр қапсығылар бүгін кейі әсет бие саңар частын сағылыдықтыра, санатабын аңдойды түлгетер алты бе қосқытты сылжар Эдуард Григорьев, Николай Ахлопков, Андрей Бекринев, Нюргун Скрябин туара абыттыра. Көрсеу қадері.